morning. Another day. Another work na sa ta. Schedule merong spray. Muang sino. Man ko siblo sa akong gamit ron. Nya. Kuan. Kini. Akong gamit. Tara. Ito na yung muna ako ipaspray ron. Tara. Ipasprayan ako ni Ilando. So amo tabangan ron. Buntag sayo pa ron. Na lasitis buntag. Kaya murag di ta ka-spray gahapon ngay kasagaran ron hapon nasan muuwan og hapon. So gahapon atong schedule ani spray. Abtan mig uwan. Wa madayon. So karon na lang akong plano schedulean buntag kay ini kahapon ay bisig muuwan na sa di na pud ka spray ba. So ito kamatis oh. Wala ni. Nagdanag nagdanag buwak. Muna ito sprayanan ito. Apil to babaw. Muna ito sprayanan ron.